Con 10 cañones por banda, viento un poco a toda vela. No corta el mar sino vuela un velero mercantil. Baja el pirata que llaman por su bravura el temido. En todo mar conocido, de luna al otro confín. La luna en el mar riela, en la lona gime el viento. Y al alza en blando movimiento, olas que tratan en fin. Y ve el capitán pirata, cantando alegre en la popa. Hacia un lado, al otro Europa, y allá su frente Estambul. Navega, velero mío, sin temor, en enemigo navío, ni tormenta ni bonanza, tu rumba torcer alcanza, ni a sujetar tu valor. 20 presos hemos hecho, a despecho del inglés, y han rendido sus perdones, 100 naciones a mis pies. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, la fuerza del viento, mi única patria, la mar. Allá mueven feroz guerra ciegos reyes por un palmo más de tierra. Yo tengo aquí por mío cuanto abarca el mar del río, a quien nadie impuso leyes. No hay playa, sea cualquiera, mi bandera de esplendor que no sienta mi derecho y de pecho a mi valor. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, la fuerza del viento, mi única patria, la mar. A la paz de barco viene es deber, como vida y se previene, a todo trapo a escapar. Yo soy el rey del mar y mi furia es de temer. En las presas que divido lo cogido por igual, solo quiero por riqueza la belleza sin rival. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria, la mar. Sentenciado estoy a muerte, yo me río, no me abandone la suerte, y al mismo que me condena, colgaré de alguna antena, quizá en su propio navío. Y si caigo, ¿qué es la vida? Por perdida ya la di, cuando el yugo del esclavo como un bravo sacudí. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria, la mar. Son mi música mejor aquilones, el estrépito y temblor de los cables sacudidos, del negro mar los bramidos y el rugir de mis cañones. Y del trueno al son violento y del viento al derramar, yo me duermo sosegado, arrollado por el mar. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, mi fuerza y el viento, mi única patria, la mar.